Memang begitulah ya. Siapa saja yang berzikir dia akan dapat fitnah daripada masyarakat Islam sendiri. Kalau sahabat-sahabat semasa di Mekah, orang-orang Islam di zaman Mekah bersama Nabi berzikir, difitnah oleh orang-orang Quraisy. Orang Quraisy adalah orang kafir, orang musyrikin, munazabah. Tapi kita berzikir, terutamanya zikir Allah Allah, difitnah oleh orang-orang Islam. Kemudian marilah kita tengok ya, pelbagai dalil lain. Di dalam Quran terlalu banyak dalil-dalil zikir Ismul Zat ni. Itulah saya pelik kenapa tadi seorang calon MA di USM, dia kata dia tak pernah jumpa seluruh Quran tu, dia kata sudah semak tak pernah jumpa. Cuba kita tengok ni surah Al-Insan ayat 25. Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkur isma rabbika bukhratan wa asila. Betul tak? Sebut dan ingatlah nama Tuhan kamu, apa dia? Allah, sepanjang siang dan malam. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha. Wahai orang-orang yang beriman, hendaklah kamu beringat dan sebut Allah. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha, terang. Tapi kenapa orang yang menulis di sini tak nampak? Sebabnya ada sifat tatabuk. Sifat tatabuk ni tuan-tuan ialah sifat Abu Jahal, Abu Lahab. Abu Jahal, Abu Lahab itu dia tak mau tengok kebaikan Rasulullah. Begitu juga pemimpin Quraisy yang lain. Apa yang mereka mau lihat ialah keburukan Rasulullah. Sebab itu di dalam Quran Allah sebutkan perangai dan keadaan orang Quraisy ni. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ra'aitahum yanduruna ilaika wa hum la yubsirun. Ya Muhammad, ya Muhammad, engkau dapati setiap hari, siang dan malam, orang-orang Quraisy, pemimpin Quraisy itu nampak engkau. Wa hum la yubsirun, tapi mereka tak nampak. Nampak tapi tak nampak. Jadi penyelidik tadi nampak Quran tapi tak nampak. Samalah dengan Abu Jahal, Abu Lahab. Betul tak? Jadi tatabuk ni tuan-tuan, artinya kita nak buruk dia je, nak tengok buruk dia, kebaikan tak mau. Sedangkan kebaikan Nabi Muhammad itu ya, sampai sekarang, sampai hari kiamat ya, manusia nampak, tapi Abu Jahal, Abu Lahab tak nampak. Sehingga Abu Jahal sanggup menjadi panglima Quraisy, memimpin tentera Quraisy menentang tentera Nabi dalam perang Badar yang berlaku pada tahun 2 Hijrah. Nak pergi itu tuan-tuan, Abu Jahal ni dia telek diri dia, ambil 3 anak panah, yang satu ditulis kosong, yang kedua menang, yang ketiga kalah. Bila dikoncang-koncang cabut, kalah 2 kali, kalah kali ketiga, kalah. Dia kata ini karut, dipatahkan anak-anak panah itu, dia pergi juga. Dalam hati dia mesti menang, tapi akhirnya dia terbunuh dalam perang Badar. Sampai macam tu. Ini sifat tatabuk. Kalau seorang Muslim dia tatabuk terhadap tarekat sampai mati, tuan-tuan. Sebab itu
kaedahnya macam mana kita doakan. Tentu tuan-tuan sudah belajar kitab hikam, bagaimana cerita Syekh siapa itu yang dibuang daripada itu, Sazali, Abu Hasan Azali. Syekh Abu Hasan Sazali ini tuan-tuan, bila dia dibuang ke Mesir kerana difitnah oleh ulama Maghribi, bila sampai di Mesir dia mengajar tasawuf, dimusuhi oleh seorang ulama fiqh mazhab Maliki namanya Syekh Abdul Karim. Murid-murid Abu Hasan Sazali ini macam sangat marah. Kalau bahasa kita sekarang, tuan izinkan kami, biar kami bunuh aja dia, karena melampau sangat. Abu Hasan Sazali dia kata, jangan, ingatlah apa yang Rasulullah pesan. Bila Rasulullah dimusuhi oleh orang Quraisy, Rasulullah berdoa, Allah mahdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Kita doakan mudah-mudahan dia belajar tasawuf. Kalau tak dia, anak dia. Kalau tak anak dia, cucu dia. Betul tuan-tuan, cucu dia ya, Ibnu Athaillah Al-Iskandari. Akhirnya dia belajar ilmu Abu Hasan Sazali menerusi muridnya yang bernama Abu Abbas Murusi. Jadi begitulah, kalau ada seorang tak tahu, kita doakan, jangan kita marah-marah ya, biar doa saja. Kalau tak dia, anak dia, tak anak dia, cucu dia. Kalau dia kita boleh jumpa, kalau cucu dia kita tak jumpa. Jadi zikir ismul zat ni dalilnya terlalu banyak tuan-tuan. Begitu juga firman Allah Subhanahu wa taala, wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dunal jahri minal qawli bil ghudwi wal asal wa la takum minal ghafilin. Ini cara-cara ya nak melakukan zikir ismul zat itu, sama ada secara jihar ataupun secara khafi. Ya, ayat ini yang saya bacakan ini tadi ialah perintah Allah supaya kita berzikir dengan zikir ismul zat secara khafi di dalam hati. Allah, Allah, tak ada suara. Ya Muhammad, hendaklah engkau ingat dan sebut nama Tuhanmu Allah di dalam hatimu, dalam keadaan hatimu tadarruk, tunduk merendah sebagai hamba Allah dan takut kepadanya, tanpa ada suara sepanjang siang dan malam. Ya Muhammad, jangan sekali-kali engkau menjadi orang yang berhati lalai, ghaflah. Surah Al-A'raf ayat 205. Menurut Syekh Fakhrul Razi dalam kitab tafsirnya Tafsir Al-Kabir, berdasarkan ayat 205 surah Al-A'raf ini, Rasulullah SAW wajib berzikir dalam hati, wajib berzikir dalam hati secara sir atau zikir khafi tanpa ada suara, dengan menyebut Allah, Allah terus menerus sepanjang waktu siang dan malam. Menurut beliau, bil ghudwi mewakili seluruh siang dan asal mewakili seluruh malam. Perintah Allah tersebut telah dilakukan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam sebaik-baiknya di bawah bimbingan Jibril alaihissalam. Oleh itu hati baginda sentiasa ingat Allah sepanjang masa siang dan malam, masa jaga, masa tidurnya. Hati baginda sentiasa berzikir secara otomatik menyebut Allah, Allah. Rasulullah bersabda, inna ainaya tanamani wala yanamu qalbi. Sesungguhnya kedua mataku menidurkan aku, tetapi hatiku sentiasa tidak tidur. Apakah yang dimaksudkan ungkapan atau kata-kata Rasulullah hatiku tidak tidur? Maksudnya semasa baginda tidur, hatinya terus berzikir secara otomatik Allah, Allah, Allah. Hadis tersebut dikuatkan lagi dengan kata penegasan oleh Sayyidatina Aisyah. Selepas Rasulullah wafat, ada sahabat bertanya, yang Aisyah, bagaimana Rasulullah mengingati Allah? Maka Aisyah kata, wa kana Rasulullah SAW yadhkuru rabbahu kulla ahyanihi.
adalah Rasulullah SAW sentiasa ingat Tuhannya Allah sepanjang masanya. Maka hati baginda SAW bersih dari ghaflah atau lalai. Allah sepanjang masa. Umatnya juga diperintah berzikir ismul zat seperti yang diperintah kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Jika Rasulullah wajib berzikir seperti yang diperintahkan dalam kedua-dua ayat di atas dan ayat yang lain, apakah hukum berzikir ke atas umatnya seperti yang dilakukan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam tersebut? Apa hukumnya? Apa hukum kita berzikir dengan ismul zat? Setengah ulama mengatakan hukumnya wajib. Antara ulama yang mengatakan wajib ialah Syekh Fakhrul Razi dalam kitab tafsirnya tadi. Kata Syekh Fakhrul Razi, umat Nabi Muhammad wajib berzikir seperti Rasulullah, Allah. Setengah ulama yang lain menghukumkan sunat, tak wajib. Baik juga ada sunat ni. Tetapi yang sunat ini boleh menjadi wajib musabbab. Yang sunat itu boleh menjadi wajib musabbab. Kadang-kadang perkara yang tak sunat pun boleh jadi wajib musabbab. Misalnya bagi seorang yang yakin tanpa berzikir ismul zat Allah seperti yang diajarkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam itu, keadaan ghaflah atau kelalaian hatinya tidak akan hilang, maka berzikir ke atas dirinya hukumnya wajib musabbab. Maknanya tuan-tuan, kalau kita dah yakin hati kita ni lalai saja, cuba-cuba pun apa saja tak boleh, ya? Tak boleh hilang, tetap lalai, maka yang kita tahu satu, jumpa sana jumpa sini, yang boleh menghilangkan kelalaian hanyalah berzikir Allah. Jadi kalau kita yakin, maka berzikir menyebut Allah itu wajib musabbab, wajib yang disebabkan oleh sesuatu sebab. Katalah kita jadi berhati keras, pemarah, jumpa tok guru sana, tok guru sini, jumpa ustaz sana, ustaz sini, tak boleh hilang, pemarah tak boleh hilang. Akhirnya baca buku, jumpa orang-orang sufi, satu saja yang boleh menghilangkan pemarah awak zikirlah dalam hati Allah. Kita yakin kalau tidak berzikir Allah memang tak boleh hilang, maka berzikir Allah itu wajib hukumnya bagi orang tersebut. Nanti kita akan tengok di bawah, Rasulullah SAW ajarkan zikir ismul zat kepada sahabat. Maknanya bukan untuk Rasulullah pun ajarkan, tuan-tuan. Zikir ismul zat Allah tersebut Rasulullah telah ajarkan kepada para sahabat, baik di zaman Mekah maupun di zaman Madinah. Para sahabat berzikir siang dan malam seperti baginda sallallahu alaihi wasallam. Antara lain Allah abadikan, sahabat-sahabat di zaman Mekah. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tatrudil ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha. Ya Muhammad, janganlah ya Muhammad engkau halau mereka, yakni orang-orang yang beriman yang sentiasa menyebut Tuhan mereka, menyebut dan ingat nama Tuhan mereka Allah sepanjang masa siang dan malam. Yang mereka mahukan hanyalah keredaan Allah. Ini tuan-tuan, Nabi Muhammad ditemui oleh wakil Quraisy. Wakil ini menegaskan kepada Nabi, ya Muhammad, ketua kaum Quraisy memang selalu nak berdialog, berjumpa dengan engkau, tapi mereka rasa tidak selesa karena engkau sentiasa dikelilingi oleh sahabat-sahabatmu yang tak, keadaannya yang tak senonoh, pakaiannya compang-camping. Orang yang masuk Islam di zaman Mekah kebanyakannya orang miskin, peringkat
apa itu bawahan. Lalu turunlah ayat ini memerintahkan Nabi, ya Muhammad, jangan kau halau orang-orang mukmin yang sentiasa mengingati Tuhannya Allah, Allah, Allah sepanjang siang dan malam, yang mereka mau Allah. Di zaman Madinah pula Allah berfirman hampir sama tuan-tuan, Kalau yang tadi surah Al-An'am ayat 52, memang ayat ini sudah saya tengok ayat Makkiyah, ayat yang diturunkan di Mekah. Tapi ayat 28 suratul Kahfi ini berkenaan dengan apa orang-orang Islam semasa di Madinah. Bismillahirrahmanirrahim. Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha. Dan sabarkan sajalah hatimu ya Muhammad untuk terus bersama dengan mereka yang sentiasa menyebut dan mengingati Tuhan mereka Allah sepanjang siang dan malam, yang mereka mau keridhaan Allah. Hampir sama tuan-tuan. Kalau ayat 52 tu, yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha, bawah pun sama, yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha. Cuma ayat 28 surat Kahfi ini kisah orang-orang Islam di Madinah, yaitu apabila wakil-wakil bangsawan Yahudi menemui Nabi Muhammad, mendesak Nabi Muhammad supaya menghalau saja sahabat-sahabat Nabi yang selalu mengerumun Nabi, supaya pemimpin-pemimpin Yahudi mudah dan selesa bertemu dan berbincang dengan Nabi Muhammad. Lalu turunlah ayat ni memberitahu Nabi supaya Nabi jangan ikutkan kehendak pemimpin-pemimpin Yahudi itu.